More rain, sivukile ke si-fresh on a Saturday morning kuba ke sihamba siyophanda siphangela. Yho, akumnyama guys, akumnyama, but ke sizawubheka sathini ke funeke umntu ephandile. Ndiyakuba ke phandle ke sana xa ndithi wazana ngoku ke umokelo wenu ulinde i-transport. Hayi ke sana kumnyama phandle, but ke khawuleze yafika ke imoto yam nantso ke transport yam izondithatha. Nako ke sihamba ke sizofika ke emsebenzini. Nako ke girl, nako ke tshomi yam bethunani ebizoba mnandi ke iSaturday yam naye ke sana siphangela zoba yi-2. Hayi ke sithi ke nee-videos ke sithi ke abo no-girl. Ngakho ke ndiyafika ke sana ekantini, sisi wakho sakafika aziphaphatha akazijonge uba alright na for the day. Umntu uyoze uphuma nini ke sana, ungacinga fama imini yonke ehleli kwamlungu. Nako ke siphinda ke logeliswa siyozivalela etoilet, sithatha ii-videos uyandilandela iya kwi-station sam. Thixo ubanda wayethathwa waphi, but ke nako ke sisi wakho already ke uklina i-station sakhe. Uzawuva wena zenza strong ngathi uzawuphuma ngoku kodwa uzawuphuma late. Okay, thanks guys for watching. Just like and share and comment. Love you.